Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad wa Abdillah wa ala alihi wa sahbihi tabi'ahu wa wala ma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala, "Man 'amila shalihan falinafsih." Wa qala Allahu ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Yang mana kita hormati bersama seluruh habaib dan syarifah anak cucu Sayyidul Wujud Nabi Muhammad yang ada di tempat ini maupun yang beliau-beliau berada di mana-mana. Wabil khusus Hadratul Mukarram Al-Arif Billah Al-Habib Nasir bin Syekh Abu Bakar, kemudian Al-Habib Muhammad bin Husaini Al-Kaf, kemudian banyak daripada habib-habib yang lainnya. Semoga seluruh habib dan syarifah Allah Ta'ala panjangkan umur dan disehatkan badan beliau dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan hajat-hajat beliau Allah Ta'ala kabulakan. Mudah-mudahan kita berkat habaib kita dicinta oleh datunya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kita muliakan seluruh tuan-tuan guru yang ada di sini, wabil khusus Guru Solehin, kemudian Guru Paurani, dan Guru Abdullah, banyak lagi guru-guru yang ada di sini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan hajat-hajat beliau dan menyelamatkan sidin-sidin seberataan, memanjangkan umur, menyehatkan beliau, kabul hajat beliau, dan mudahan berkat beliau kita masuk surga. Yang kita muliakan, kita hormati, yaitu sahibul bait, yaitu keluarga daripada Al-Mukarram Bapak Haji Tajidun Nur, apa? Tajidun Nur. Nah, yaitu bapak daripada anaknya kita, yaitu Haji Reza Pahlevi beserta keluarga. Semoga Bapak Tajuddin Nur beserta keluarga, Pak Haji Reza sekeluarga, mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulakan hajat beliau. Wabil khusus abah beliau yang sedang sakit, mudahan cepat sembuh. Barokah. Mun sembuh nyaman. Kawa kawin lagi. Nah. Imbah itu pulang, para hadirin, para hadirat, ini bubuhan terbang-terbang nih. Yang semuaan kita hormati, kita muliakan. Malam ini adalah malam yang kita pada malam ini, alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah dikumpulkan di tempat yang mulia ini, sudah dibacakan Maulid Nabi. Dan acara ini adalah biasanya malam Selasa, malam Rabu kah? Malam Selasa. Di malam ini yaitu memang aturannya sudah, yaitu haul atau menyeratus daripada mamanya Haji Reza, istri daripada Bapak Tajuddin Nur yang ke-100 harinya. Mudah-mudahan almarhumah di dalam kubur menjadi kebun surga. Dan mudah-mudahan berkat kita mendoakan, mudahan kena kalau kita meninggal dunia didoakan orang jua. Karena mana almarhumah ini adalah salah satu daripada kawal ulun di sekolah bahari di MTS. Ulun, Guru Sahrul, Guru Jamal, dan banyak lagi teman-teman yang lainnya. Jadi ini termasuk mamanya ini termasuk lawan ulun ini katuju bagayaan, Guru Jamal jua. Dan bahari Pak Haji Tajuddin di Sanawiyah tu bahari bila ulun kada baduit, ini belum ada lagi, belum. Belum ada lagi, belum ada lagi, belum ada. Masih di tali pusat masih. Bilanya ulun kada baduit, kan bahari kan 50 rupiah tu banyak masih. Harga bakso masih 50 semangkok, ingat. 50 rupiah. Bapadah lawan sidin nah. Ih, nya kami mah, Erna, Erna, Erna. Duit adakah? Inya kada bapikir dua tiga kali. Begitu minta itu langsung minta membari gitu nah. Makanya katuju minta duit ini bahari. Nah, wahini wakilnya anaknya nih pang lagi. Anu, urangnya pemurah, pemurah sama abahnya nih pemurah jua. Jakanya kada garing nih membari duit tarus, coba kena garing. Nah, kada garing kalau jalan sini, insyaallah sehat sembuh kena. Nah, itu. Ini ulun tahu banar, tahu kan Guru Jamal, Guru Sahukan. Guru Sahukan tahu meninggal sudah jua kan tahu aja. Nah, ini luar biasa. Jadi baik banar. Cuma muntung sidin kita begayaan kaya kawal kaya di sana tadi pang rame. Cuma rame. Inya biasa mamel kita tuh kaya kami bikin duit tuh. Nah, urang ini hati barasih, tahu banar. Insyaallah sidin ahli surga, insyaallah. Apalagi keluarga kan keluarga nang baik-baik barataan. Ini kan buktinya baik mengumpulakan urang kaya ini nah. Ini tanda bakti urang tuha. Karena urang bakti urang tuha nih ujar Guru Sekumpul, urang nang bakti lawan urang tuha balas surga. Al hajjul mabrur laisa lahu jaza illa jannah. Surga itu bagi urang nang haji mabrur masuk surga balasannya. Urang nang berbakti lawan urang tuha itu surga banar, dapat ilmu makrifat nang sempurna. Nah, itu. Jadi kita, jadi malam ini Haji Reja ini termasuk urang membuktiakan lawan kita bahwa kebaktian lawan urang tuha. Lihat aja orang-orang yang berhasil tuh, baik urusan dunianya atau akhiratnya. Di Guru Sekumpul luar biasa. Apa amalannya? Di antara nang amalan nang kuat berbakti lawan urang tuha. Makanya kalau nya tulak-tulak ke undangan, kalau kita tuh, kita ini rancak mencium tuan guru habis-habisan, bagus disuruh memuliakan guru-guru, apalagi habaib kita muliakan luar biasa. Ini behimat mencium tuan guru sampai behingusan keluar, beigut macam-macam. Lawan nang di rumah kada diperhatiakan, urang tuha di rumah kan kada jalan nih itu, sedangkan habaib dan tuan guru, orang-orang besar, orang-orang alim, wali-wali menyuruh kita berbakti kepada orang. Nah, kalau sudah orang tua sudah meninggal dunia, walaupun pada zahirnya, Ananda Reza, andai kata pada zahirnya orang tua kita meninggal, namun pada hakikatnya kada meninggal, kada mati, hidup. Buktinya awak kita ada ini karena berkat sidin. Berkat sidin becungkung di awak kita. Berkat urang tuha ada di awak kita. Kalau kada bekuit, kalau kada ada berkat, kada ada kuitan, maulah jadi kita. Ini kan sebukuan ini banyu butuh abah mama kita. Eh, bujur, itu kada badustaan, bujur kada? Siapa nang mendustakan? Kada mungkin dari anu, dari hinak sidin, ini banyu butuh sidin. Bujur kada? Ini supaya paham, supaya kita jangan berani sama orang tuha. Makanya didoakan orang tuha tiap hari, tiap waktu. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. Nah, ini kan untungnya malam ini mana bacaan selawat dibacakan oleh anak sidin. Selawat dibacakan, imbah itu pulang didoakan pulang. Dan orang yang berselawat ini pasti kabul. Ya kalo, Bib? Walau kana riyaan, sekalipun ada riyanya, tetap dikabulakan Tuhan. Kenapa? Karena ini besarnya nama Nabi Muhammad di hadrat Allah. Kita bawa mama kita, abah kita, keluarga kita. Kita bawa menuju kepada Allah liwat wujud Nabi Muhammad, liwat nama Nabi Muhammad. Maka Allah tidak akan menyia-nyiakan doa kita. Orang kalau tidak tanpa jalan Nabi Muhammad handak minta doa Tuhan, Bib ai, artinya bisa sama sekali kada dikabulakan. Andai kata dikabulakan jua bisa istidraj lanjuran. Kenapa? Karena kada membawa sang kekasihnya. Kalau kita handak membawa, kalau kita membawa sang kekasih Allah yang bernama Sayyidul Wujud Nabi Muhammad, maka Allah akan memperhatikan doa-doa kita. Kita bawa mama kita, kita bawa anak bini kita ke hadrat Nabi Muhammad untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat rahimakumullah. Tadi Jumat kan? Hari masih Jumat masih. Masih Jumat. Nah, jadi kita bergembira. Bergembira. Bergembira lawan Nabi Muhammad. Urang nang bergembira lawan Nabi Muhammad, kita bawakan, coba. Ujar Rasulullah bersabda, "Idkhalus surur fi qalbil mu'min sadaqah." Memasukkan kegembiraan kepada hati orang yang beriman, artinya menggembirakan orang yang beriman, hukumnya sadaqah. Bagaimana kalau kita menggembirakan Sayyidul Mukmin? Siapa penghulu orang beriman? Habibuna Muhammad. Kita gembirakan orang-orang beriman, maka bergembira Sayyidul Iman, apalagi menggembirakan. Ini malam ini kita bujur-bujur bersalawat lawan Nabi. Pian bersalawatan. Nah, di sini memuji-muji Nabi. Gembira, gembira itu setelah orang tuh gembira, kaya ulun ni lah, membari duit lawan kekanakan. Nang tuha kah? Bari 50 ribu. Urang tuh katuju di duit. Ya kada? Mana ada urang katuju barataan. Dibarii duit urang itu, tak, imbah dibari. Himung kada? Himung, 50 ribu gin himung, apalagi sejuta, himung kada? Ketika himung urang itu, gembira kada? Nya gembira itu ya himung. Ketika gembira atau himung, maka gembira itu dijadikan Tuhan sebagai malaikat. Ngarannya malaikat gembira. Anu, apa ngarannya itu? Anu, tuh nyiurnya sangkut. Gembira itu diciptakan Tuhan jadi malaikat. Nah, si malaikat itu nang gembira jadi malaikat mendoakan orang nang menggembirakan tadi. Nah, kita ni Nabi Muhammad tuh gembira. Kalau kita menyalawati Nabi, gembira. Walaupun Tuhan, Nabi Muhammad kada butuh salawat kita, kada penting salawat kita, cukup dengan salawat Allah cukup. Cuma kenapa kita disuruh? Gasan kita aja, "Man amila salihan falinafsih." Siapa nang baamal untuk dirinya jua. Allah Ta'ala cukup bersalawat ke Nabi. Cuma Tuhan kada handak. Ya Tuhan, kuumpatkan jua umat Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Untuk siapa salawat itu? Bukan untuk Nabi, untuk kita jua. Karena kalau kita bersalawat, itu artinya kita meminta lawan Tuhan supaya Tuhan memberikan rahmat nang banyak lawan Nabi. Karena arti salawat Tuhan lawan Nabi meunjuki rahmat. Tajalli zat sifat asma Allah, af'al Tuhan bertajalli kepada wujud Nabi Muhammad. Itulah rahmat nang besar bagi Nabi. Nah, sedangkan Tuhan belum ada kita, belum ada alam, belum ada kursi, Lauhil Mahfuz, sudah Tuhan bersalawat lawan Nabi Muhammad. Dengan apa? Dengan zatnya, sifatnya, asmanya, dan af'alnya kepada Nabi Muhammad. Benampak Tuhan bertajalli habis-habisan. Tajallal haqqu fi alami qudusihil wasi'. Bertajalli Tuhan kepada lawan Nabi Muhammad sahabis tajalli. Itulah salawat Tuhan. Lalu Tuhan menciptakan kita alam semesta. Lalu si alam bersalawat lawan Nabi. Sedangkan Nabi sudah habis-habisan full 1000% Tuhan sudah bersalawat lawan Nabi. Lalu kita bersalawat lawan Nabi, mendoakan Nabi. Sedangkan Tuhan memang gawian Tuhan bersalawat habis-habisan lawan Nabi. Artinya apa? Artinya salawatun nur, salawat Tuhan lawan Nabi nurun ala nur. Ketika Allah bersalawat lawan Nabi, kita bersalawat jua. Nah, kita ini kan senter. Salawatun nur, menyenter kepada nur nang besar, cermin Tuhan. Nabi itu mir'atul haq. Nabi itu cerminnya Allah. Gambaran handak melihat sifat Allah, lihati kaya apa Nabi berjalan, berjalan liwat menuruti kaya apa ujar Tuhan. Ketika kita menyenter itu cermin, maka memantul, mantul lawan kita, mantul lawan kita. Berarti kita menyenter ke sana, hakikatnya menyenter kita jua. Kalau kita bersalawat lawan Nabi, hakikatnya kita bersalawat lawan diri kita. Kita menolong Nabi, hakikatnya kita menolong kita. Mun Nabi, cukup Allah yang menolong. Kita kada perlu menolong. Tapi kita kenapa jadi perlu menolong? Gasan menolong diri kita jua. Karena kita ini berkat Nabi. Nah, inilah dia, apa namanya itu, nyiur masuk ke muntung. Tapi kita ini makanya alhamdulillah di mana-mana kita majlis salawat. Majlis salawat ini majlis rahmat. Mudah-mudahan sa-Indonesiaan katuju basalawat barataan. Saduniaan katuju basalawat supaya aman daripada macam-macam dan barakah Tuhan akan turun kepada kita semua. Wa ma kana Allah liyu'adzibahum wa anta fihim. Selama ada Muhammad di alam semesta, selama kita menyebut-nyebut ngaran Nabi Muhammad, maka Allah akan menurunkan rahmatnya yang baik. Artinya Tuhan kada maadab, menurunkan rahmat. Nah, kita bukti pada malam ini rahmat Tuhan turun lawan kita barataan. Jamaah sekalian rahimakumullah. Nah, inilah keberuntungan daripada anak yang soleh, mengingati orang tua dengan membaca demikian ini. Makanya ini jangan sampai dilupakan orang tua. Karena kita bergerak begawi macam-macam berkat orang tua. Orang tua berkat orang tua sidin. Orang tua sidin berkat orang tua sidinnya. Nenek, datuk, moyang, sanggah, waring, sampai ke Nabi Adam membawa berkat. Kemudian Nabi Adam daripada air, air daripada angin, tanah daripada air, air daripada angin, angin daripada api, api daripada nur Sayyidina Muhammad. Artinya berkat daripada nur. Jadi seluruh berkat itu andaknya di wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita berataan, walaupun mama sudah meninggal, jangan lupa didoakan. Kita mendoakan orang banyak kayak ini. Mana buktinya? Mati bedahulu. Kena kita mahadiahi. Apa orang sampai? Kenapa jadi sampai? Ai, ini kan nang meundang kita ini ampun mama. Ya kalau imbah itu inya kalau berdoa sorangan kada rami, diundangnya kita. Karena wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, batutulungan. Ujar Nabi napa? Al jama'atu rahmatun, jamaah tu hukumnya rahmat. Bakumpul tu rahmat. Urang sembahyang bajamaah, rahmat. Ya kah? Menggotong mayit aja mun sorangan kawa lah. Nah, itu rahmatnya. Coba kena ada orang mati, gotong sorangan kaytu, kada usah bajamaah, sorangan aja. Mana kawa menggotong mayit aja pakai jamaah. Nah, apalagi mayatnya ganal. Ton, kaya apa? Muka ada, ya. Lalu bajamaah, nah, la ilaha illallah, hampul jadinya. Iya kah? Sembahyang bajamaah. Rahmatun. Kenapa jadi rahmat? Karena rahmatun nama Nabi Muhammad. Salah satu nama Nabi 201 ada tabuat Sayyiduna Rahmatun. Nah, itu ngarannya kita nang rahmat. Jadi, nah, ya kan? Anu sih madahkan, ayo, gani aku baca doa. Ini kan anak tawadu. Anak tawadu. Ujar anak, aku gair. Kalau pina doa aku kada terima Tuhan. Aku pun banyak banar dosa. Si anak merasa berdosa. Jadi carii bubuhan nang 40 kan, 40 nih. Setiap 40 nih ada orang nang dilihat, nang dipandang Tuhan. Setiap 40 tuh ada nang dilihat Tuhan. Ya Tuhan, senangnya aku tuh orang itu, jar. Aur lawan kakasihku aja, jar. Ada nang itu lawan wali-wali aja di hati. Kan banyak sih. Kada tahu pang kita. Bisa nang berdiri di sini, bisa nang beduduk, bisa jua nang tanganga itu bisa jua. Nang dilihat Tuhan. Bisa jua nang ibu-ibu tedangkak tuh bisa jua. Nya kada tahu rahasia Tuhan. Makanya disuruh husnudzon orang, baik sangka. Baik sangka. Kada boleh kita nang menuduh orang macam-macam tuh. Musti fatabayyanu dulu supaya husnudzon, baik sangka. Kenapa sebabnya? Kenapa sebabnya? Siapa tahu hati orang tuh asik wan Rasulullah. Nah, kaya itu. Nah, nang itu nang kabul. Nah, jadi muka, Bib ai. Bisa jua di belakang. Nah, kita minta mudah-mudahan kalau ada nang wali di belakang itu, di mana, kita berkat sidin nang itu nah. Ya kah? Kalau ada berkat nang wali. Tapi ujar Nabi bila bakumpul 40 orang, ada nang menempati makam waliullah. Apa arti wali? Urang nang disayang Tuhan. Nang samuaan disayang Tuhan jua pang. Coba ada nang kata-kata lebih disayangi, ahab. Nah, ya kah? Nah, ini keuntungannya kita di sini. Bakumpul, pasti kada kabul. Lalu dikiaunya umat Rasulullah. Ini kan innamal mu'minuna ikhwatun. Dikiaunya berataan kita. Mengganti beliau, ini tawadunya, diganinya, lalu sampai doa, nah, sampai doa ke sana. Amun nang kaitu bagus, kita demonstrasi wahini. Minjam ya, Bang. Siapa nang bisa melihat urang menelpon, nang di sini bisa menghubungi di situ? Tek, tek, timbul bersuara, berusup tuh lah, keluar, tek, tek, keluar. Iya kan? Padahal kabelnya kadada, kabel kadada. Ini lebih parak, lebih jauh lagi. Usup berjalan sampai ke kilo 10. Berjalan ke sana, ke sana, cuma ke sana tuh. Umpama kilo 10 mana dulu? Di Banjar, lain di sini, lain di Balikpapan, di Banjar. Nah, kan banyak ke 10 tuh kalau nyana situ aja, Bang. Nah, nah. Sampai pulang ini, ada kelihatan. Katalah, kada kelihatan. Tapi kenapa jadi menyambung? Itulah rahasia. Kalinya tali HP bisa berjalan ke sana kemari, bisa mencapai, menembus batas, menembus dinding, menembus tali selawar. Ya kalau amunnya kada baanu, kada babunyi, nang basilent aja, nang basilent aja, udah, nang bergerak aja bisa masuk kalau tuh brrrr, ya. Kan menembus tali selawar ngarannya itu. Bujur kada? Munnya basimpakannya masuk, urang menelpon masuk aja di sini. Ya. Ayo, kaya apa? Munnya ini bisa sampai ke Jakarta, ke Arab Saudi, ke Amerika, ke Lojanan. Apalagi lawan talinya Sayyidul Wujud Nabi Muhammad. Rasulullah. Doa itu salah satu daripada signal Rasulullah. Sampai dikatakan di dalam hadis, tidak ada orang berdoa tidak memakai salawat, maka doa itu mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Mu'allaqun, bagantung-gantung, kada naik, kada kawa naik doa itu. Hatta yusalli alayya, kecuali inya bersalawat lawan aku sehingga doa itu menembus. Makanya kita yang bersalawat ini sampai ya talinya. Mun ini kan masih kuling, kuling. Bujur kada? Nah, Anda masih di luar kasus arealnya. Belok ke kiri, di situ ada kan? Dibelok ke kiri, di situ ada mama janda. Tambus ke kanan, di situ ada lubang yang berbulu. Oh, samut sekalinya. Bujur kada? Nah, menembus. Tapi itu lambat, masih lambat masih. Tapi mah, tapi pasti. Nah, masuk. Hanya masuk. Tit, tit, masuk. Ya Allah. Ayo, masih walaupun behigaan, kita menelpon behigaan, bisa kada langsung jua, bisa jua kena dimatikannya kah HP-nya kada masuk. Atau teleponnya, HP dimatikannya kah HP-nya kada masuk. Atau teleponnya, HP pun mintuha dipinjamnya. Tapi kalau ini, kalau salawat kepada Sayyidina Muhammad, begitu kita baca Allahumma shalli ala Muhammad, kada menunggu detik lagi, Allah tak langsung. Ujar Guru Sekumpul, cus, langsung. Kada nang langsung. Begitu hati bersalawat, langsung. Semiliar triliunan makhluk di alam semesta ini, hatta tungau nang di bawah bumi nang paling dalam di hirang pulang andaknya, di lubang hirang jauh di lapisan bumi nang paling dalam, takajal di batu hirang halus, kada pernah terdinding oleh Sayyidina Muhammad. Wa ji'na bika ala haula'i syahida. Inna arsalnaka syahidan. Baik nang jamadat, baik musammayat, baik nang cair atau nang beku atau nang nampak atau kada nampak, semuanya di apa? Semuanya dihubungi oleh Sayyidina Muhammad liwat nur sidin nang menyambung. Ini nang kita baca nih, semua sampai ke Madinah nih. Sini Madinah, nurnya ada di mana-mana. Makanya mun kita nang bergerak-gerak nih berkat Nabi nih, mun kita kada melihat Rasulullah, kada melihat sir Nabi Muhammad, berkat Rasul, rugi kita. Makanya untung kita urang bamauludan menyambung berkat Sayyidina Muhammad. Nah, ini menyambung sampai ke orang meninggal. Mamanya hidup di kubur. Mun dikirimi salawat terus hidup, bertambah hidup, bertambah hidup. Kita jua hidup jua lah, semangat lawan Rasulullah ya kalo. Jadi ngaran hidup itu urang nang senantiasa lawan Nabi Muhammad. Artinya bilanya urang tu jauh pada Nabi Muhammad, itu hatinya mati. Walaupun hidupnya hidup panglihatan, tapi mati hatinya. Kalau sudah mati hati, berarti dalam bahasa Inggris kada bersemangat lagi. Nih nang kaya julak nih. Semangat kada baampihan nih, no. Tambahi bini lagi. Lagi Nasir bah. Nah, jadi kita itu aja sampaiakan malam ini. Kita gembira sudah anak sidin bakti lawan, mudahan kena anak-anak kita bakti lawan kita jua. Pokoknya biar kaya apapun kita, padahi abah, padahi anak kita, jangan mun kuitan mati, jangan kada diaruahi. Iya kalo, jalasan badua batiga aruahi, nya kada mesti banyak jua, batiga gin jadi ai. Iya kah? Oh, di atas gunung sorangan batigaan, apa? Patihahi, kirimi, apalagi mun banyak kawan nang kaya ini. Kalau nya kawa kena lebih banyak lagi bahaul kena. Undang urang sabarataan ini, rami kena pendeknya. Tutup Samarinda. Noh. Mahaul kita. Tapi nang dihauli itu jelasnya urang meninggal nang sudah bapulang ke rahmatullah. Mun nang mati, nang hidup jangan dihauli. Umpamanya mahauli Guru Salihin, jangan, masih hidup masih. Nah, ini keuntungan, ini keuntungan. Hauli aja, mumpung duit ada, duit banyak, jangan takutan gasan mahauli urang tuha. Itu kena imbasnya ke kita jua, berkahnya luar biasa. Hidup urang mencintai urang tuha, Nabi Muhammad senang. Bila Nabi senang, berarti kita dapat makrifah. Nah, Allah Ta'ala memberi makrifah lawan kita liwat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu jadi sampaikan lah. Cukup sadang aja lah. Cukup aja dulu. Kena pulang kita sambung lah. Malam esok sini pulang kah? Hah? Sebulan lagi di sini iya dah. Tekor bandar. Jadi memberi duit lawan Habib nah, niatakan pahala gasan mama, ya kan? Itu jua bagus nah, mengumpulakan Habib nah, mencintai Habib, guru-guru. Barataan aja kan, ya kan? Ini mencium Habib mati-matian tangan. Disuruh kita nih menghormati, cuma ingat jua mun duit banyak jangan takutan bari Habib. Habibnya kan minta duit pang, kita bapikir nah. Ini Habib cium berait tuh. Cium, Bib, banyu Bib, cium. Ciupakan Bib, oh, cium tangan. Wah, Habib beratus ciup terus. Makasih Bib lah. Habibnya kan minta duit pang, suara mau pikir duit banyak lah, ya kalo. Ini ada nang baikut, baikut nang Habib, bapulas basalaman. Guru sampai batarik kaya itu. Ada nang bagrepok babunyi guru. Grepok 3 harinya selalu guru. Menggrepok angker tahu hanya berjalan situ. Gurunya makanan di rumah nasi. Itu kan menghormati menyiksa ngarannya. Duitnya kada keluar. Membari banyak kada apa jua. Barakahnya ganal, makin banyak makin bagus. Ya. Iya kan? Nah, Guru Salihin buat ini. Tapi amun ada duitnya, munnya kadada nang kaya kita minta lawan sidin, ya kan selesai saja. Nah, itu kok bujur. Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, hari-hari memikirkan Nabi aja. Nah, itu mudahan lah. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Badan kurus bukan tak makan, handak babini disariki bini kaya apa? Kawa, mbah lagi. MSI, masih istri masih. Kalau ada sumur di ladang, kalau ada sumur di ladang, lihati ada kah banyunya. Mun kada babanyu ngalih. Lain sumur ngarannya. Kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi, mun ada umur panjang, insya Allah kena kita badapat lagi. Kalau ada sumur di ladang, mari kita mandi, mun ada umur panjang, mudahan kita bisa bamimpi badapat Nabi. Mun ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi, mun ada umur panjang, insya Allah dalam waktu dekat kita akan kawin lagi. Itu jadi sampaiakan, mudahan babarakah. Pokoknya kita hadir di sini kada lain menyenangkan umat Rasulullah. Insya Allah kita barataan, sakeluargaan barataan masuk surga. Mudahan kita selamat dunia akhirat, kabul hajat. Wallahu a'lam bishawab, minta halal, minta ridha. Thank you very much. You understand? No problems. No smoking. You. Assalamualaikum.